Oke guys, kali ini aku mau ke pasar burung untuk mengganti sangkar burung aku yang udah rusak nih guys. Ya, itu udah penyok banget. Nanti aku rekam lagi kalau udah sampai ya. Oke, bye. Oke guys, kita sudah di jalan nih. Ini ada adikku dan Iya, bapak kan nanti langsung bisa yang udah ada kita update lagi kalau udah nyampe ya. Ini lagi di jembatan. Oke, kita hampir sampai dan kita mau cari parkiran dulu ya guys. Tunggu sebentar. Oke guys, sudah sampai. Jadi kita cari sangkar burung dulu guys. Sangkar burung. Ikan lah. Ikan. Kau nak beli ikan cupang kan? Rame. Sanian depannya. Ah, cak pura-pura Batak cak. Pura-pura Batak. Kenapa? Ambon ini. Ambon Batak. Dikit tak? Enggak. Karena enggak lah jelas. Ini Ambon Batak namanya. Oke guys, ada pintu di sini. Ada burung-burungan, marmut, marmut. Baby. Ada burung, nggak tahu ini burung celengkuk. Ada parkit situ. Ih, parkit nyasar. Parkit nyasar. Marmut. Oke, kita lihat. Hah? Ini ada marmut nih lucu. Astaga, hamsternya lucu-lucu banget guys. Ada hamster ini tikus. Hey. Wah, ada monyet. Ada monyet ke? Hai. Monyetnya guys. Monyet toh. Ya ampun, kasihan banget. Apa itu mas? Sakit. Monyet. Ada monyet guys. Ampun. Membatok tadi. Ih kucingnya. Persia nih. Persia ini. Persia. Mau semua guys. Banyak banget angker. Ada yang lebih besar sih sebenarnya. Kelinci besar banget tuh. Ini burung perkutut. Burung jalak apa ini? Lupa burung jalak. Naco. Dek, nak burung ini dak? 1000-an ini loh. Sibuk. Pipit ini. Warna-warni. Wajib dia beli. Mati. Kalkun cuy. Kalkun cuy. Kan bapak dapat kali kali. Ini ayam kalkun namanya. Ian. Ian, wah. Oh, tidur guys. Tidur guys. Ayo kita jalan lagi. Bot. Ini kantong. Ambon berapa, Mai? Ambon? Iya, kuro-kuro Ambon mak ini. Ikan galo, nak mau pasar burung sapi ikan galo itu. Ada. Hah? Pak ini yang nggak bos kamu kasih dah. 520 lah 5. Ini Pak aku nak tinggal baik. Tidak ada. Sudah merah. Dan orang Pak ya. Campur-campur. Kenapa nih, Mak? Tuh.
kenapa lu? Aku nunggu di depan. Hah? Martin. Martin. Nanti tapang. Aku udah ketapak. Ini nah, ambek sikok mah. Itu ada. Orang Pak. Itu ada orang. Ini sih. Tempat. Berhasil. Nah, berhasil dah. Berhasil. Gigit tak? Ya. Galu. Tino cak. Tino. Tino. Tahu dari mana? Tahu dari mana? Itu buntutnya pendek. Ambon berapa tuh? 50. Tapi ukurannya 50 semua ini. Berhasil ya? 120 dah. Berhasil berapa? Berhasil berapa tuh? Kan dalam. Ini daun sah? Daun. Yuk. Oh mas, kasih itu warna putih. Oh itu arwana silver. Silver apa jargini? Ica lompat-lompatan ikannya cak. Nanti ah. Oke ujungnya juga dapatnya di sini juga. Sorry. Oke. No. Oke. Ini ada lohan. Tahu lohan. Ini enggak diwarnain ini relief. Tadi udah dipasang satu juga, ternyata kayak gini. Dan satu lagi nih aku nggak tahu gimana ya salah aja. Udah berakhir tinggal perpindahan dulunya aja nih ya. Mungkin segitu dulu aja video dari aku ya, semoga teman-teman suka. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel aku. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye bye.